Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav thaij zaj dab neeg lom zem rau peb tau mloog. Txawm ho zoo li cas los nej ho zam lub txim pub thiab. Zaj dab neeg ntawm no tej zaum nej yeej ntau tus paub lawm, tiam sis kuv rov muab tham ua kev lom zem rau peb mloog xwb. Puag thaum ub muaj ib yawg hu yawg Txoov Kab Zos, ib yawg hu yawg Xya Dos Nrob. Lub nrob mas muaj xya dos. Ob yawg no loj kawg nkaus li. Nkawd txawm sib tham tias nkawd xav ntaus poj ntxoog. Yog li ntawd muaj ib hnub, tus hu yawg Txoov Kab Zos ncej qab luaj cav cos, thiaj li tau mus txiav taws tim ib co hav laj kab dais. Yawg mus yawg thiaj li npaj ib rab maum taus thiab ib lub teeb ntais thiab pob luam yeeb. Yawg thiaj mus txiav taws tim cov hav laj kab dais, mus txiav txiav taws ib pliag, cas txawm hnov suab poj ntxoog. Nws ntsia cas pom lawv nqa leej tug hnab ntsuab ntawm tes thiaj los txog, los hais rau yawg Txoov Kab Zos ncej qab luaj cav cos hais tias, Yawg, lawv hais tias koj xav ntaus poj ntxoog no puas yog? Yawg Txoov Kab Zos teb tias, He, leej twg niam hais li ntawd rau nej na? Peb tus poj ntxoog teb tias, Zej zog hais tias. Yawg Txoov Kab Zos thiaj li thau kiag yawg pob luam yeeb xa mis hauv nab tsho, cev kiag ib rab rau niam laus. Niam laus tsis txais los kab luam yeeb loj dhau, txais plhuav tso plhuav nab ntsuab khiav tau hav nroj. Cev kiag ib tug rau niam hluas nrab, niam hluas nrab tsis txais los kab luam yeeb, tus hlob twb txais lawm, txais plhuav thiab. Cev kiag ib rab rau niam hluas ntxawm, niam hluas ntxawm tsis txais los ob niag hlob txais lawm, txais plhuav tso plhuav nab ntsuab khiav tau hav nroj. Peb tug niam hau luam yeeb qi muag nti, yawg Txoov Kav Zos nce qab luaj cav cos tsawv nkaus yawg rab maum taus ua qoos qoos peb tug poj ntxoog. Tab sis raug ob tug xwb, ib tug txawm khiav plaub hau daj li tau cov hav laj kab dai, txawm hais rau yawg hais tias, Yawg Txoov Kav Zos nce qab luaj cav cos, koj mus hais nej yawg kom tag kis nej yawg tuaj nrog peb yawg sib ntsuas zog pem hauv paus vaj khaum na. Yog peb yawg yeej, peb yawg yuav muab nej yawg ua au lam ntsug kaub phem. Ho yog nej yawg yeej, nej yawg yuav ua li cas los tau. Hais li ntawd tas, yawg Txoov Kav Zos nce qab luaj cav cos, yawg thiaj rov los txog tsev. Yawg thiaj mus qhia yawg Xya Nraum Nrob, Yawg Fav, tag kis no kuv mus txiav taws tim cov hav laj kab dai, peb tug niag poj ntxoog ni los thab kuv. Kuv muab ob tug ntaus kuv muag txias txev, ib tug khiav plaub hau daj li tau cov hav nroj. Yawg txawm hais tias kom tag kis sawv ntxov koj mus nrog lawv yawg sib ntsuas zog pem hauv paus vaj khaum no. Hais qhia rau tas, yawg Xya Nraum Nrob thiaj li npaj tau ib rab hneev mas loj tsis loj, cuaj pluag taub yim dam ntag. Yawg zob tau kiag ib co xub. Tag kis sawv ntxov tsees tsis tau pom kev zoo, yawg Xya Nraum Nrob no twb mus txog pem hauv paus vaj khaum lawm. Yawg mus txog pem, tsov thiab poj ntxoog lawv tsis tau tuaj. Yawg thiaj li nce hlo mus nyob saum ib nta hauv paus vaj khaum. Ib pliag tshav ntuj ziab tuaj, noog los noj txiv cuag li noog quaj zom zaws. Yawg thiaj li mas ntsia pem cov hav laj kab dai, yawg thiaj li hnov ib co suab mas ua tsov nyooj cuag li pem tuaj xwb. Yawg mas ntsia cas pom tus tsov niam thauj ob rab poj ntxoog saum caj qwb. Niag tsov peb ob tug poj ntxoog ntawd lawv los txog kiag ntawm ib qho chaw tiaj, niag tsov niam su ib niag suab tias, Hu, tsam no yawg Fav Kos tsis tuaj li ne? Yawg Fav Kos mas nta hneev tshee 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 nta tau kiag, ua qoos qoos niag tsov caj qaum thawj paum, ua ntwv chob nkaus niag tsov, niag tsov tib plhaw tuaj ib nta ntoo, ib nta vaj khaum poob kiv lus hauv lawm. niag tsov tuag kiag hauv. Yawg thiaj li nqis los muab niag tsov ua a lam ntsw khob phem. Ob niag poj ntxoog ces thiaj li khiav lawm. Ces ob niag poj ntxoog rov qab los coj tau ib tug hmoob ua tau ib tug tsov loj loj thiab, thiaj los sab laj hais tias, peb yuav mus pem lawv yawg muab peb yawg ua a lam ntsw khob phem, peb yuav mus nram txiv nraug ntsuag liaj los txiv nraug ntsuag nyob nrad, ces peb yuav mus tom dej hiav txwv lauj. Hais li ntawd tag, tus tsov thiab ob tug poj ntxoog, tus tsov thiaj ev ob tug poj ntxoog mus txog tom hiav txwv. Mus txog tod mas dej loj tsis loj, dej daj rhuv los mus lawm xwb. Niag tsov txawm hais rau ob niag poj ntxoog hais tias, nkawd, neb nyob no kuv mus sim dhau kuv mam los tos neb os. Niag tsov thiaj tib plhaws rau hav dej, cas ob niag poj ntxoog ntsia cas ploj ntais tshwm plaws ntxi ntxi pom cov kaus, ploj ntais tshwm plaws ntxi ntxi pom cov kaus pawv li xwb. Ua rau niag tsov tuag kiag, ob niag poj ntxoog rov qab los coj tau ib tug yawg Hmoob ua tau ib tug tsov loj loj thiab. Lawv thiaj rov qab los txog qhov chaw qub sab laj. Peb yuav mus pem hauv paus vaj khoov, lawv muab peb yawg ua lam ntsw khob phem, peb yuav mus nram dej hiav txwv los peb yawg ploj ntais tshwm plaws ntxi ntxi kaus xwb. Yog li ntawd tsam no peb yuav mus nram txiv nraug ntsuag liaj mas thiaj li mus tau. Yog li ntawd, tus tsov thiaj li tau ob tug poj ntxoog lawv thiaj li mus txog nram txiv nraug ntsuag liaj. Mus txog nrad tab tom tav su, txiv nraug ntsuag mus noj su lawm, lawv thiaj li mus muab niag khais laij liaj. Lawv qw cuag li, ob niag poj ntxoog qw cuag li mas ua rau txiv nraug ntsuag nyob tom tsev liaj tom no nws hnov. Nws thiaj hais tias, ua cas ne, cas qw cuag li Suav muab nab tom liaj ne yog? Ces mus xauj so, yawg thiaj tsawv nkaus rab ko duav xyoob. Yawg thiaj maj mam nkag mus xauj ntuj, niag tsov mas niag laij teb ntuj nti yam niag phaw twm, ob niag poj ntxoog mas niag tuav niag khais niag nthe cuag li. Yawg thiaj ua qoov qoov niag tsov caj qaum, yawg muab niag tsov ntaus ntaus. Niag tsov tib plhaw yawg tib npug ua nws niag tsov noog qes tawm plaws. Yawg ntaus ntaus niag tsov, muab niag tsov ntaus tuag. Ces ob niag poj ntxoog thiaj li khiav dhau tim ntug liaj. Ib tsam ob niag poj ntxoog cov niag los hu niag tsov, nkawd los hu, nkawd hais hu li no: Kuj yawg, yav no ncu ncu kuj yawg tsis txawm tag. Kuj yawg, yav no kuj yawg. Ob niag poj ntxoog los hu hu niag tsov tas ces ob niag poj ntxoog thiaj khiav mus lawm. Ces zaj dab neeg ntawm no tsuas los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej soj qab mloog. Thov kom ib tsoom phooj ywg nej sawv daws ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo, mam sib ntsib dua.